بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، ولي الصالحين، الذي بنعمته تتم الصالحات وتطيب الأوقات. ثم صلاة الله وسلامه على البشير النذير والسراج المنير، الذي اصطفاه الله رحمة للعالمين، فشرح به الصدور وأنار به العقول، وفتح به أعينا عميا وآذانا صما وقلوبا غلفا، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه أجمعين، وسلم تسليما كثيرا مزيدا. أما بعد، فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Hara en yetti Allah subhanahu wa ta'ala, en juuli e Nelaaɗo makko on sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Mi salmini on salminaango Islaam, salminaango julɗo, onon de siɓɓe muɗum julɓe, onon ɓee ɗoo musiɓɓe julɓe, julɓe tedduɓe, teddirɓe kaa ɗoo diina Islaam. Haray eɗen yiɗi jokkitaade ɓeydondirde seeɗa e oo ɗoo fannu mo wonɗen janngidude gokkun nii tun, fii en anndu himme ko jogii kon woni fannu ilmi nafs. Fannu ko hooti e ilmu nafs. Ko waɗi si en ndartii e nder jawlaaji wonaaɗi yaheede ɗi, en ndaaray tawen hamaasa on e lahaafa on, yiɗugol ngol e faalegol ngol, yottinangol jamaa on diina kan, no e yimɓe ɓen, no e ɓerɗe ɗen moƴƴa. Kono si tawi wallindiraaka haa ɓee yimɓe yottinanteeɓe, gollondirteeɓe, waajeteeɓe, anndaa tigiri, haray laawol no yottoree e maɓɓe, ombike yeeso noddoowo on. Jooni non, ɗen yiɗi sappinde seeɗa tun e dame, hay si ko ɗe jeego maa ɗe jeeɗiɗi, fii yo neɗɗo faalaaɗo jannude, maa faalaaɗo waajaade, maa faalaaɗo ne'ude, maa faalaaɗo yottinde kaa ɗoo diina, yo heɓu khalfiya seeɗa, khalfiya gokkun hay si ɗuuɗaali, min ilmi nafs, e ngal ɗoo ganndal. Haray en yewtii jonndeeji, si en faayaali, telen jonndeeji jowi e muuɗum, hiɗen jokkude seeɗa seeɗa haa ndaaren si en heɓay ko immina himme ɗen janngen fannu on, maa ɗum heɓen khalfiya woni seeɗa ko hooti e oo fannu. Wi'ɗen ta en yawito, si Allahu subhanahu wa ta'ala jantike huunde ka nder Alqur'aan, fali ahammiyati, ko fii mawnugol fii mayre. Ko wano non si tawii Joomi men woondirii huunde, haray ko fii hittugol mayre e sappingol piiji no e mayre. Ko ɗun so wi'i, "Wa nafsin wa ma sawwaha." Jalla wa ala wi'i, "Qad aflaha man zakkaha wa qad khaba man dassaha." Noddanoowo Joomi meɗen, ko gootun woni ɗaɓɓude ɗi e pittaali ɗin, ko gootun woni pottinde ɗii ɗoo e pittaali ɗin. Noddanoowo Joomi meɗen, faandunde makko ko tazkiyatu nufusil khalqi. Ko e pittaali ɗin laaɓoo immantoo. Ko dogata o etoo yo potto ko tuunugol pittaali julɓe ɓen, pittaali yimɓe ɓen, o etoo no ɗi pottoroo tuundi ndin. Jooni non, ɗii ɗoo pittaali, si tawii neɗɗo on rewaali laawol ka walliniraa ɗon fii yottagol e majji, fal baabu yakunu masduudan amaama. Baafal ngal wonay ombaangal yeeso makko, hara o immoto alaa no hewtira. Ko ɗun si faalaɗen ɗettude ɗee toɓɓe ɗoo seeɗa seeɗa. E hannde ɗen yiɗi ɗettude gootun heeranii kun noddanoowo Joomi meɗen. Ulamaa'un nafsu no waɗi damal ka dame maɓɓe, ka dawaabituuji maɓɓe. En sappiniino deftere njannde ilmu nafsil aam, hiɓe waɗi e mayre ko ko wi'etee fannul kalaam. Kamɓe janni ɗun, ɗun ko khasaa'isuuji maɓɓe non. Bi maana, neɗɗo yewtidoowo yimɓe ɓen, ko fannu hombo o rewata ka haala, ɓay wanaa haala kan, naa ko wowlaa kon woni aranun ɗun, kono wowliraa non. Naa ko wowlaa kon heewata welde, kono wowliraa non ko wowlaa kon. Wanaa ko wowlaa kon heewata mettude, kono wowliraa non ko wowlaa kon. Idan lil kalaami fann, bal fannul kalaami bahrun zaakhir. Ko maayo lugguko, maayo luggungo. So yii Allahu subhanahu wa ta'ala wi'i e haqqee Fir'awn, hakkunde mun e Annabi Muusa e Haaruun, "Faqula lahu qawlan layyinan la'allahu yatadhakkaru aw yakhsha." Qawlan layyinan yuta'allamu fi fannil kalam. Ko honno wowliranta neɗɗo konngol, hara ko ngol goonga, ngol hawrana mo? Ko fannul kalam. Wanaa ko wowluɗaa kon, ko honno wowlirɗaa. "Ud'u ila sabili rabbika bil hikmati wal maw'izatil hasana." Ɗum ɗoo ka fannul kalaamu janngetee. Kayfa tukhatibu nufus? Kayfa tuwajihu nufus? Ko waɗi anta, ya da'iya, la tukhatibul ajsad. Naa ɓalli ɗin yewtata. Si a yewtayno ɓalli ɗin, a waajotono maayuɗo. Waajataako maayuɗo. Fii honɗum? Ko wonkii kin yewtetee. Si a anndaa non no kii wonkii yewtirtee, no yottortee e kii, taw si batte heɓoto. Ulamaa'u nafsu ɓe jannay ka baabu fannil kalaam. Ɓe heewi dallinorde, seedinorde hadiisi Irbaadi ibni Saariyata on, wondema anna Rasuulallah kaana mutafanninan fil kalaam. Kaana lahu ta'siir kabiir fi nufus, li anna indahu fannul kalaam lin nufus. Ndaare, Irbaadi wi'i, "Wa'adana Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wa sallama maw'izatan balighatan." Ayna balagat? Fi nufus. "Wa qul lahum fi anfusihim qawlan balighan fi anfusihim." Anta tukhatibu nufus. Maw'izatan balighatan. Ayna balagat? Fi nufus. Yatajawazu al ajsam ila nufus. Wajilat minha al qulub li annaha baligha. Wa zarafat minha al uyun li annaha maw'izatan baligha. Ayna balagat? Nufus. Idan nahnu nukhatibu nufusan nas. Ko yimɓe ɓen, ko woni e maɓɓe jogiiɓe kon, ko ɗum yewtetee. Wanaa kamɓe, ta wowlan neɗɗo. Si a wowlanayno neɗɗo, a waajotono maayuɗo ɗoo yo surroyeede. Kono no waajortaa mo? Jooni ko hombo wona waajeede awa? Naa yimɓe ɓen. Si tawi non an a faami ko yimɓe ɓen wonɗaa wowlande, on haɓay tun. Hara kadi ɓe nafitorta, a wowlay ko jaɓetenoo, no wowlirɗaa non haɗa jaɓee. A wowlay ko metti jaɓude, no wowlirɗaa non jaɓina. Ida al amru kullu al amr la fil kalam, bal fi fannihi. Fi fannihi, fi fannihi. Al fann huwa al bab. Al kayfiya tudrasu tahta al fann. La budda an takuna mutafanninan fi kalami, bimana tukhatibu kulla nafsin bima yu'athiru fiha. Ko waɗi biduni ta'thir la fa'ida wala qabul. Si battinaali jaɓata. Ko ɗum so yi'ay goɗɗo no yewta neɗɗo, ronka mo few. Goɗɗo goo yewta mo, hara ko gootum ɓe ɗaɓɓiri mo, on ɗon gayna mo few. Naa ko wowlaa kon, kono wowliraa non. Idan, ngal ɗoo damal, ɗen nodda e maggal talabatul ilm, siɓɓe meɗen, yiɗuɓe jannugol, yiɗuɓe noddugol, yiɗuɓe waajagol, yo ɓe eto ɓe wallitoroo ngal damal ko moolana. Si wanaa ɗum, yangi kin ɗuuɗay, batte on fanɗa, maa o ronka heɓaade. Kadi ulamaa'un nafs ɓe waɗi ngal damal fannul kalaam. Wi'en unwaanu oo ɗoo jalsa, fannul kalaami min asalibi da'awati ila Allahi ta'ala. La min al wasaa'ili, bal min al asalib. Bi ayyi uslubin tukhatibu hadha al insan? Bi ayyi uslub? Usluubu on mbo rewata fii yo o faamu. Fa qula lahu qawlan layyinan. Layyinan huna uslub. Ud'u ila sabili rabbika bil hikma. Al hikma huna uslub. On anndi, da'wa no mari wasaa'il, no mari asalib. Usluubu da'wa ko noddoowo on jogi. Wasaa'ilu da'wa ko yaasi woni. Usluubu on ko wowloowo on jogotoo usluubu mun no wowlirta non. Wasaa'iluuji ɗin hiɗi waali yaasi, arɗo o taway ɗi ɗon. Amma usluubu on, ɗun a jogoto an. Idan ko maa janngen ngal damal. Waɗoo khutba juma no haani anndude. Kadi pittaali no heɗi ma. Waajotooɗo, jooɗiiɓe ɓen no heɗi ma. Ko ɓe heɗorto ma ko pittaali ɗi. Si a yi'ii Nelaaɗo on waajike, alayhi salaatu wassalaam, battini haa ɓerɗe hoyi, haa gonɗi yoppi, ko waɗi? Kaanatil maw'iza baliiga fin nufuus. Fa bimaadha tablughu al maw'iza? Bi usluubil mutakallim. Goɗɗo ɗettay ɗoo aaya Qur'aan, firta mo, jamaa on ronka faamude. Goɗɗo ɗetta mo, wowla mo, jamaa on wulla haa ronka waawde deƴƴude. Haadha fi usluub. Ko aaya Qur'aan, fow ko gootun, kono ko no wowliraa non. Mi anndaa si en faami jonnde nden. Karamokooɓe ɓen ɓe wi'i, fannul kalaam huwal usluubu daqiiq fi tahaddus. Al fannu daqiiq fi tahaddusi ma'a annaas huwa fannul kalaam. Sabaqa an qaala ulamaa'u an-nafs, wondema darbatul kalima aqwa min darbati sayf. Ayyu misalin aqwa min hada? Foccande ɗemngal, foccande konngol, hino battina ɓuri soppande kaafa e ɓanndu. Darbatul kalima aqwa min darbati sayf. Idan, la budda min hadal fann fil kalam. On anndi non ɗoo kalaam wonaa ilmul kalaam wonɗen wolde ɗoo. Hada yusamma bi fannil kalaam. Ilmul kalaam kaka aqida hooti. Asha'ira, Maturidiya, Murji'a, Jahmiya, Mu'tazila, aqidaaji ɓen ɗin mahii e ilmul kalaam. Ɗum ɗoo wonaa ilmul kalaam, ɗum ɗoo ko fannul kalaam. Ilmul kalaam yudrasu fi baabil aqida. Ko ton janngetee. Fannul kalaam yudrasu fi baabi ilmi nafs. Hay ɗe hawtaa dame ɗen. Al'aana fuhima? No woɗɗondiri moƴƴa non. Alaa kulli haalin, en faala wallindirde haa ko ko yewteten tagoore nden yottoo pittaali ɗin. Yo wonu goonga. On goonga no woodi no yottortoo o faamoo. Yo wonu goonga. On goonga no woodi no hewtorta tun o ruttee few, o dampee few. Hara o dampaaka fii ko o goonga, o dampa fii no o ariri non. Hara ko wowlu ɗon woni sabu haa salaa jaɓeede. Idan, si neɗɗo non wowlii fii yo jaɓe, o wonii sabu fii ta jaɓe. Haray o anndaali fannul kalaamu on. Mi anndaa si en faamii jooni muqaddima men on yahe. La'allahu fuhima al'aan. Heɗitoɗen ulamaa'u nafs e ngal ɗoo damal, hiɓe mooɓi ɗoo toɓɓe 25. Si julɗo, noddanoowo Joomi men, jannoowo, ne'oowo fayɓe, faamii ɗi, fayɓe ɓen jaɓay. Alaa ko ɓuri moƴƴude e paykun, ɓuri yon dogidu haa o jaɓa. Hara ko yo jaɓo o waɗa. En yi'uno nden ñannden ulamaa'u nafsu ɓe maaki, mawɓe ɓen eto haa hetta e maɓɓe, yangi duuɓi maɓɓe ɗin, ɓe sappinane. Fayɓe ɓen eto haa hetta ɓerɗe maɓɓe ɗen, ɓe jaɓane. Hara gasi. Fayɓe ɓen, naa yo ɓe doole. Wonaa yaa faamu, a wattay ɓe no wawɗaa non 100%, hara ko ɓe fayɓe. A faamay ɗun tun, perdaa ɓe, ɓe perde few. Ko yaa eto haa hetta ɓerɗe maɓɓe ɗen. Paykun ko ɓernde nden hettete. Mawɗo, mawɗo, ko ko jogii kon. Attagol ma aduna ɗoo, yangodeede e aduna, anndugol aduna, ko ɗun jooɗotoɗaa, heɗoɗaa mo sappine. Hetta e mawɓe ɓen, sappinanɗe maɓɓe ɗen. Hetta e fayɓe ɓen, ɓerɗe maɓɓe ɗen. Hare gasi. Enen yi'i o fannu fijirtaake koy. On anndi non si goɗɗo wi'i waajoto, nodday, jannay, tawi o anndaa taw ilmu nafsu no woodaa e ganndal. Naa fii o anndaa fannul kalaam. Kono no yaarata. No waawi yewtude neɗɗo konnguɗi ɗi yonaa 5 minutes, hara no ɓuri yaa foccu mo loyru 10. Few! Naa gooto. Hara ko yaa joɗɗi mo yewtaa mo, accaa mo yaha. Hankin en yi'uno jiwun kun duuɓi 7, baaba mun joɗɗino ɗun, yewti ɗun ko yonaa 5 minutes, o tallodi e mun haa o heɓoyi taaniraaɓe, o yeggitaani. Ɗun reeni mo ka. O yanaa leesina haa o hewti ka o hewti ɗon. Fii honɗun? O jonnaama ko ɗun no ɓuri piyugol, ɗun no ɓuri fus, ɗun no ɓuri fow. E to haa yewta neɗɗo on no yewtirta mo non hara haala kan jogoto mo. O ɗoway hoore makko, o yaha. Ɓe wi'i alaa ko ɓuri kaanude e ne'ooɓe fayɓe ɓen fow, haɓɓitiiɗo wattay paykun mokobaa, duuɓi mokobayaagal ko hewtetee ɗun, o hewtaali. Waawaa ko wakkiliɗaa woo, ko wakkiliɗaa. Paykun ko paykun. Ko hewtoyay duuɓi goo, o yi'a ko etotonoɗaa ko. O jaɓa kanko tigiri, ɲande kanko tigiri o watti joɗɗinde gokkun. Wonna ko ko won ɗon waɗde ɗon moƴƴaa. Menen non men rewii e mun. Ko onsay o yi'ata. Ko piiji buy ko waɗata e paykun ko fii yeeso. Sa wi'i a aaway ɗon, tutoo ɗon, ɓenda ɗon, tetton ɗon, ɲaamon ɗon, on sertay few. Kono mo anndaa ilmu nafs, waawataa jogaade tagaaɗo. Ko ɗun so yi'ay ko ko naati donngal e jannugol, taway kaɲun tigiri taw ko haanaa ɗun janneede ne'ee. Mo wi'i daara Qur'an, tarbiya, tarbiyatul islamiyya, a tawii mo himo mari ɗi fow si wanaa tarbiya islamiyya o, anndi le faqidu shay'i la yu'tihi. Muskila. Ko ɗun si en okkii hakkil ɗii jonde, nde jonde ɗoo, nde wanaa mo jannga, ko wi'uɗo no janngi, wonaa wowlaneede ɗun. Karamokoojo, wi'uɗo jannay, wi'uɗo waajoto, wi'uɗo nodday ɓe anndaa ɓen, ko on noddaa ɗoo hannde. Yo ari o heɗoo. O ndaara so o anndaa ɗun ɗoo, si tawii o nafay, o nafataa. Heɗitoɗen, ɓe wi'ay li kulli shay'in sabab. Huunde fow no mari sababu. Wa'tul buyuta min abwabiha. Arde piiji ɗin ka damal majji. Heɗitoɗen karamokooɓe ɓen ɓe sappinana en, yaaden e maɓɓe seeɗa seeɗa. La'allana nastafidu bi awnil bari jalla wa ala. Naam. فن الكلام هو الأسلوب الدقيق في التحدث والبعد عن العشوائية والهمجية أثناء الكلام. وكما يقال، ضربة الكلمة أقوى من ضربة السيف. وسنقدم لكم في هذا المقطع بعض القواعد لتعلم هذا الفن، لتزيد من قوتك أمام الجميع. Tayyib. Ko ɗun ɗoo wonɗen fokkitande. Ɓe maaki, "Fannul kalaam huwa al uslubu daqiq fi tahadduth." Fannul kalaam ko ɗun woni laawol sewngol ngol rewataa fii yaa waawu yewtidude e tagoore nden. Wal bu'du anil ashwa'iyya, pottitoɗaa jiiɓindirgol haala maa kan. Wal hamajiyya, e fuɗɗorgol ko sakkitortee kon, sakkitoroo ko fuɗɗortee kon ka kalaam, ɗun wi'etee alhamajiyya. Hara yuɓɓaaki, kala haala, si ɗa wowlude haala, ka feƴƴuɗaa woo, ko woni arde kon no haani humpinde. Ɗun wi'etee fannul kalaam. Wa asna al kalaam, kama yuqaal sabiqan, darbatul kalima, tappande konngol, aqwa min darbati sayf, hino tiiɗi ɓuri soppande kaafa. Awa konngol fanɗaa koy. Ɓe maaki, "Idan sanuqaddimu lakum fi hadha al maqta ba'd al qawaid." Idan al yawm nata'allamu 25 qa'idatan fi hadha al fan, fannul kalam. لتعلم هذا الفن. فلماذا نتعلم فن الكلام؟ لتزيد من قوتك أمام الجميع. Hara neɗɗo ko yawitoto maa ko haa heɗo maa. Ko fannul kalaam waawi. Hara neɗɗo ko fanɗinta fii maaɗa, jaasina fii maaɗa, boykita fii maaɗa, ko haa o jooɗoo o heɗo maa, maa o heɗoo ko wowluɗaa. O gaynitataa ɗun. Si o waɗiti, haray ko wa jahadu biha, Wastayqanataha anfusuhum. Haray hannde kadi ko zulman wa uluwan o waɗirta, kono wonaa jahlan. Falimaada nata'allamu fannal kalam? Linazida min quwwatina amamal jamii. Fow, yeeso fow, si a jooɗike yeeso tagoore nden, hara si a wowlii, ka etanoɗaa ley woo ko e ɓeydo. Quwwatuka tazdaadu bi fannil kalam. On faami? Ko maa janngen oo goy oo ilmu nafsu goy ɗum. Si naa ɗum haray da'wa on waawataa yahude. Ko waɗi buy e noddooɓe waajotooɓe janngay woni fira. Janngaali ko ko fira, ko honno faamirtee yottortoo. Si ɗum ɗon faamaaka, ko honno ɗettirtee? Ɗettataake goy, heɗitoɗen ɓe, ɓe ɓeydana en. Naam. لا تظهر ضعفك لأحد أثناء الكلام. الشخص كثير الشكوى هو شخص قليل المكانة في نظر الآخرين. لا تشكي همك عند كلامك مع الآخرين أبدا، لأنك إذا كنت تخبر الناس بمشاكلك، سيرونك شخصا ضعيفا ومليئا بالطاقة السلبية. Aywa. Ɗum ɗoo woni ko rentetee fii fannil kalaam. Ɓe waɗde muqaddimaaji ɗin. Ɓe maaki, an yewtoowo, eto laa tudhiru da'afak, taa feññin lo'ere maa nden, hay si ɗa mari nde, taa feññinan nde li ahadin asnaa al kalaam. Fewndo yewtere maa, taa hollu ɗa lo'i e haala. Ash-shakhsu kathiru shakwa, neɗɗo so ɗuuɗi wullitagol, huwa shakhsun qalilul makana fi nazaril akharin. Neɗɗo ɗuuɗuɗo wullitagol, ko neɗɗo fanɗoowo teddungal ka ndarɗe yimɓe ɓe wullitotoo e mum ɓe. Alaa ko ɓantii haa hewtii muññiiɗo. Alaa ko jaasi haa hewtii wullitotooɗo. Wala tashki hammaka inda kalamik. Taa wullito himme maa ɗen tuma wowlideteɗaa ma al akharin. Abadan, taa waɗu ɗum abadan. Si ɗa wowlidude e yimɓe ɓe, terto naadugol ton fii maaɗa e muskilaaji maaɗa e alhaaliiji maaɗa. Ɓe lanndaaki ma ɗum. Mo lanndike ma fii maa, wowlan mo ɗum. Si ɗon wowlude ko wonaa fii maa, taa ƴettu fii maa naadoraa e haala yimɓe. A jaasay si waynondiro. Abadan taa waɗu ɗum. A yewtidude e yimɓe. Ko wonɗon yewtude kon taw yaltuɗon. Si ɗa yewtidude e goɗɗo fii maa an, yewtu mo fii maa ko ɗum joɗɗini on. Kono taw memmin fii ɗum ɗaa, tawa fewndo fow ko fii maa addortaa. On mo lanndi maa fii ɗum. Ko njelo e noddooɓe wayi nii. Waawataa wowlude yewtere haa nde joofoya, ronka wowlude fii ngurndan mun e siira mun e ko feƴƴindinnaa. هذا لا يزيدك شيئا أمام الناس، بل إنما يزيدك ضعفا أمام الآخرين. Taa waɗu ɗum. Ko satti woo, ko satti, ko waajagol yimɓe ɓen joɗɗin ma. Wanaa yeetagol ɓe ko rewdaɗaa, naa yeetagol ɓe ko waddaɗaa. Idan taa ƴettu ko rewdaɗaa, ko waddaɗaa, loowaa nder ton. Ɓe lanndaaki ma ɗum, ɓe humpaaka ɗum. A ɓe noddaaka kadi fii argol humpitoo fii maa. Kono wowlantaa ɓe ɗon ko feƴƴindinaɗaa. Alaa nafoore. Si ɗa mari ko feƴƴindinnaɗaa woni darsun wa ibar, ɗum a waɗay ɗum bi mabniyil majhulil haal. Woodii feƴƴidaaɓe, woodii waddaaɓe. Kono taa wii mi waddaama, mi waddaama, mi waddaama. Si naa hara ko ɗum joɗɗin ma. Si ko nden yewtere joɗɗin ma, wowlu nde. En faami? Wa li annaka iza kunta tukhbiru nnasa bi mashakilika, si a woni yeetotooɗo yimɓe ɓen ɗi feƴƴindinteɗaa ɗin, sayarawnaka shakhsan da'ifan. Ɓe yiyete ka lowɗo. Ko wano non kadi wa mali'an bi taqati salbiya. Ɓe innay hiɗa ɗuuɗi gacce, ɗa ɗuuɗi wullitagol. Bal a waajoto haa gayna ɓe inna ko toragol wonɗaa. Boni. Awa ɗoo, haa ɗoo ko maa jamaa on ɓeyda moƴƴintinde hoore mum. A anndi si neɗɗo wii waajoto, ɓuri ko woni janngude kon. Feccere waajuuji makko ɗin ko ngurndan makko tun waawata wonde. Bi maanaa ayyaamu kunna, mi waddaama, mi waddaama, men waddaama, mi waddaama. Ɗum ɗon fof goɗɗo humpaaka ɗum. Ɗum mo lanndike ma ɗum, wowlan mo ɗum, mo lanndaaki ma ɗum, ɗa jooɗi. Qaala Allahu siwaa gasude. Qaala Rasuulullaahi siwaa gasude. Qaala Saalihuuna siwaa gasude. Ko honɗum an marɗaa haaju ton, ɗii ɗoo fof no habbi? Ay hus, ay hus. Idan en yi'i, heɗitoɗen ɓe ɓeydanen qawaa'iduuji ɗin. لا تشكي همك سوى لأقرب الناس إليك. ولا تظهر نقاط ضعفك أمام الآخرين، لأن الشخصية القوية لا تظهر ضعفها أبدا. Abadan. Hino jeyaa e fannul kalaam ko ɓe jannata. Bi maanaa fii, لتزداد قوة أمام الجميع. Yaa ɓeydo doole e rasaana yeeso jamaa on. لا تشكي همك. Wata wullito annde maaɗa سوى لأقرب الناس إليك. Ta wullito himme maaɗa si wanaa ɓurɗo hiɓɓude e maaɗa. Jananɓe ɓen ta weƴƴitan ɓe annde maa nden. ولا تظهر نقاط ضعفك أمام الآخرين. Wata eto haa feññinaa ka lo'irɗaa ɗon, woni point faible maa on. Ta jaɓu goɗɗo anndani ɗum. Woni نقاط ضعف. Woni hara sa waɗaama ɗum ɗoo a waɗay nii, sa wi'aama ɗum ɗoo a wa'ay nii, ta jaɓu goɗɗo anndane ɗum. Ulama'u nafsi jaɓataa ɗum. Ɓe wi'ay, eto jamaa on jiɓoo ko honno tikkinirteɗaa. Ko on say ɓe fowtinay ma. Ɗum non hay ɓeyngu maaɗa, sonnaajo, hay moodi maaɗa, ta jaɓu o annda ko honto monortaa, ko honto tikkirtaa, ko honto sonkirtaa, ko honto saaƴirtaa, sonkaa, siikaa, jamaa on tummbondira, ta hollu mo ɗin. Naa ɗum ñande o waɗinte ɗum. Ɗin yo wirno mo. لا تظهر نقاط ضعفك أمام الآخرين. Ta jaɓu hollude ko ka lo'irɗaa ɗon. Neɗɗo fof no mari ka lo'iri goy, kono mo waawi suuɗude. Waawugol suuɗugol ngol ko moɗugol. ولأن الشخص القوي, neɗɗo so woni قوي في شخصيته، لا يظهر ضعفه أبدا. Ko hollata أنك شخص قوي، لأنك لا تظهر ضعفك أبدا. Jiɓete ko honɗum waɗata, ɓe sooƴa, ɓe siika, ɓe haaja ɗo, ɓe piitindira kawte ɗen. A, min de mi yi'aali ɗum. Ko woni شخص قوي. Si ɗum anndanaama ma tun, ɗa mari goy, kono ko yaa waawu suuɗude. Bi maanaa moɗaa. Ulama'u nafsu ka fannul kalaami heɗitoɗen. Mo waawi ɗi, o wonay tedduɗo tun. O wona kadi ذو هيبة واحترام. Heɗitoɗen. تكلم بهدوء وبابتسامة. يجب عند حوارك مع الشخص الذي أمامك أن تكون مبتسما دائما حتى وإن كان الحوار يستدعي الغضب. Naam. Ɓe wi'i, ɓe ɓeydana en ɗon qaa'idaaji maɓɓe ɗin, وتكلم بهدوء وابتسامة. Kala mo yewtidata, eto haa waawa deeƴude wowla. Ndaaree fedde, wonɓe ruttude madaakhila ɓen no ɗuuɗi, kono anndaaka okkaaɗo deeƴere ka ruttugol madaakhila haa hewti Yaasiri Lutfi. Si ɓe jooɗike hiɓe rutta, a sikkay ɓe alaa wowlude. التكلم بالهدوء ko فن يدرس. A janngay. Si ɗa deeƴi tun, ko woni wo battintaa e ma. Kono sa alaa deeƴere, ko woni wo battinay e ma. Ndaaree تكلم بهدوء. Wowlir no deeƴiri. وبابتسامة, hara ɗa naɓidi ɗum e moosannde. يجب no waɗɗii عند حوارك, tuma pooɗondirtaa مع الشخص wondude e neɗɗo, wow neɗɗo, الذي أمامك jooɗiiɗo yeeso ma, أن تكون مبتسما دائما, wonu moosoowo دائما, حتى وإن كان الحوار يستدعي الغضب. Hay si tawii no woni wowlirde non no lannii yaa mono, kono an wata jokku ko woni wowlude kon, jokku no haanuɗaa wa'ude non. Haa ɓe fuɗɗino dey, tawi fof no newondiri, tawi fof no faamondiri, kono yee, taw no waawataa yaltoyde, taw no maa ɓe yennindira. Ɓe yennindirno haa ɓe saaki hay, ɓe heli hay taabal ngal, karan ɓe senndiraa ɗon. Ɓe ɗon hare. Na ɗum. وإن كان الحوار يستدعي الغضب، أن تتكلم دائما بهدوء وابتسامة. Ta sertu e ɗii ɗoo في كل حوار, wata neɗɗo yenne tun yalta no haanuɗaa wa'ude non. Haray a ɲentinii mo. Ɲentingol neɗɗo ko feɲɲingol lo'ere mu'un. Ɓay kanko o woni yennoowo, sa ɲentinii mo yahu ngon to. Wonon yennooɓe. Hino jeyaa e ko ɓe woni yewtude kon neɗɗo yo jogo piiji ɗiɗi. الهدوء وابتسامة. حال ماذا؟ حال الحوار. Heɗitoɗen ɓe ɓeydana en. حاول قدر الإمكان الحفاظ على الابتسامة، فالابتسامة تجعل من يتحدث معك لا يمل من وجهك وكلامك، كما أن الابتسامة تعطي كاريزما خاصة. وأيضا حاول قدر المستطاع أن تحافظ على هدوئك. دائما. دائما. Ɓe maaki, حاول, eto, قدر الإمكان, yer kala ko newani ma. الحفاظ, reenagol, على الابتسامة, wonu moosoowo. فالابتسامة, moose ɗen, تجعل, waɗay, من يتحدث معك, yewtidoowo e maa on, لا يمل من وجهك, o haaɓataa yeeso maa ngon. Kadi daa'iman haray ngo udditi. وكلامك, o haaɓataa kadi haala maa kan. Ko waɗi hika deeƴi. Si haala deeƴi, ka haaɓataake. Si yeeso moosi henti, ngo haaɓataake. Si ɗii ɗoo ɗiɗi waylike tun, mo wonɗaa yewtude on haaɓay jonde mon nden. كما أن الابتسامة تعطي كاريزما، بمعنى كاريزما خاصة, moosugol okkay neɗɗo mokobayaagal heeriingal. وأيضا حاول قدر المستطاع, yer kala ko hattanɗaa, أن تحافظ على هدوئك مهما كان الأمر، كن هادئا. Anndi non ɗum ɗoo, si neɗɗo wowlanaaka, haqqille ɗen woni e mu'un, on anndi no woodi yanayɗi tun, yeggintina mo ɗum fow o waɗa goɗɗum. كن دائما هادئا. والزم الابتسامة. Si neɗɗo no ñaaɗude, no sonkude, ɗa moosude, o hersa e hoore makko. Si neɗɗo no sooƴude, no haacude, no siikude, hiɗa waɗde doy ka jaabagol mo, o wattay hakkil, o fereenay. Hara naa o fereenata mo, ɗum ɗon fereenay mo. O annday naa nii jaka wa'etee. Kono wawɗaa nii jaka wa'etee. Haray ɗa ne'orde mo. Haray ɗa ne'orde mo, kono o anndaa. Ibnu nafsu no waawi newde tagaaɗo. Mo rewaali e juuɗe ɓe kara han yultirta e piiji buy. Ndaare moƴƴa, heɗitoɗen ɓe, ɓe ɓeydanay. وأن يكون كلامك بصوت هادئ وغير مرتفع أو بطريقة عصبية، فهذه الأمور ليست من أسلوب فن الحديث، ولن تعطيك هيبة وقوة في كلامك. أبدا. Na faam? Ɓe maaki eto ka fannul kalaam, وأن يكون كلامك بصوت هادئ. Haala maa kan yo wonu daa'iman e hito deeƴungo. وغير مرتفع, hara naa haacaango. Ɓe wi'i jaɓataake ɓantugol hito, sinaa ka yottingol diina Joomi meɗen kan. Si ko ɗon ko dow waɗetee, ko ɗum waɗi minbar, ko fii yo hito ngon ƴaw, ko ɗum waɗi minbar. Noddinaandu ko fii yo hito ngon yaw dow, waɗi manaara ka ƴawee noddinee. Si ko yottinangol Joomi men diina kan, ɗon ko yo yahu dow. Kala ko wanaa ɗum yewtere hakkunde maa e yimɓe, فليكن بهدوء وبصوت منخفض غير مرتفع. Si hewti yottingol diina kan, ko dow. Nelaaɗo on alayhi salatu wassalam no jeyanoo e haalu maɓɓe ka fannul kalaam. كان إذا خطب, heɗite, علا صوته, hito maɓɓe ngon ɓantotono. علا صوته, hito ngon ɓantotono. كأنها منذر جيش. Ɓe maaka صباحكم ومساكم عباد الله. Ɗum, ɗum ɗon المكان يقتضيه, sinaa ɗum haray alaa ko waɗi minbar ngal. Ko ƴawnu maa ɗon kon, ko fii yo hito ngon yahu dow. Ko ƴawni noddinoowo on dow, ko fii yo hito ngon, ɗii ɗoo ɗiɗi no ittitaa ka wowlugol dow. En faami? Ɓe maaki, amma si ko hakkunde maa e neɗɗo tun mo wonɗaa yewtude, كلام عادي بينكما، فليكن بصوت هادئ وغير مرتفع, wata sonku. أو بطريقة عصبية, wata wowlir haala jiwndoowo. فهذه الأمور ليست من أسلوب فن الحديث. Ɗum ɗoo jeyaaka e laawol no wowlirteenoo, no yewtirteenoo. ولن تعطيك kadi هيبة وقوة في كلامك. Ɗii ɗoo ɗiɗi kadi, ɗi okkataa ma miri, ɗi okkataa ma doole ka yewtideede maaɗa. A wonay lo'uɗo jaasuɗo. Heɗitoɗen ɓe. ولن تستطيع أن تكتسب فن التحدث مع الآخرين إذا لم تتخلص منها. لذلك حاول أن تتحدث بهدوء وببطء. Naam. Ɓe maaki, ولن تستطيع, a waawataa hattande, أن تكتسب فن الحديث. A waawataa heɓude. On anndi, هذا الفن يكتسب. Si neɗɗo okkaaka deeƴere, o janngay. So o janngi, o waaway. On yaali Bare e ñaaɗude, e reeruɗude, e hawjude, ndu ne'ete haa ndu hibbane, ndu habbe wi'eede ñaam. Ndu elte haa ndu hewta ɗon. Si ndu elta, naa no won tabi mayru. Bare aslan ko ɓurani ɗum, ko yaa tamu nde bugoɗaa, ndu maɗɗo pak, ko ɗum ɓurani bare, waɗaneede ñaamo. Sabu ko hawji kon. Kono si ne'aama, ne'ete haa rottane. Ne'ee haa rottee habbo wi'eede ñaam. Idan, hada al fann yuktasab, faggitete. Ma al akharin, ida lam tatakhallas minha, si a rentaaki non sonkugol, a rentaaki jiwɗugol ka haala maa, haray a waawataa heɓude fannal kalaam. Lidhalika haawil an tatahaddatha bi hudu'in wa bi but'in. Eto haa waawaa wowlirde doy. Wowliraa kadi e deeƴere. Doy e deeƴere. Si haala kan yaawii, ka faamataako. Si ka daatike haa, ka haaɓinay. Wonu hakkunde ɗon, heɗitoɗen ɓe. لأن هذه الطريقة ستجعلك تتمتع بالرزانة، وأيضا ستتمتع بالثقة بالنفس. Naam. Ɓe maaki, لأن هذه الطريقة, ngol ɗoo laawol ngol ɓe sappinani en ɗoo, أيها الخطيب، أيها الداعية، سيجعلك, wattinoyte, تتمتع بالرزانة, a dakminnitoray deeƴere wonkii, mokobayaagal. A so'ay ko a mokoba. Ko waɗi fuy dillinaali ma, fuy naɓoraali ma. وأيضا ستتمتع بالثقة بالنفس, a heɓay kadi e nder muuɗum hoolagol ko wonɗaa kon e mu'un. Si wanaa ɗum, تكثر التنقل, a ɗuuɗay eggugol. Heɗitoɗen. لا تتكلم كثيرا وبدون فائدة. ليس كل ما يأتي على البال يجب قوله، فهناك أشياء لا يجب قولها، وهناك أسرار لك وحدك، وكثرة الكلام تجعلك شخصا ثرثارا وغبيا. Qat'an. Ɓe maaki, ko an yo yewtoowo, لا تتكلم كثيرا. Ta wonu ɗuuɗuɗo haala. Wowloowo tun. بل الصمت فن يدرس. Waawugol janngugol deƴƴugol. إلا في كلام ينفع وبدون فائدة. Ta wowlu si nafoore alaa. ليس كل ما يأتي على البال يجب قوله. Qaa'ida ulamaa'u nafsi ni. Hiɗa wowlude, piiji buy weeƴitoto, weƴƴito, ɓatto, kono naa kala ko ari wowlataa ɗoo. ليس كل ما يأتي على البال يجب قوله. Goɗɗi goo ɗi aray tawa ɗoo ɗi waɗaa munaasaba. Goɗɗi goo aray hara wowlugol ɗi yaasi bonnay. ليس كل ما يأتي على البال يجب قوله. هذا ليس من فن الكلام. Ɓe maaki kadi, فهناك أشياء, hino ton piiji ɗuuɗuɗi, لا يجب قولها, waɗɗaaki wowlugol ɗi. وهناك أسرار لك وحدك, hiɗa mari piiji ɗuuɗuɗi ko an tun ɗi heerani. Ta jooɗo wellitugol ɗin. Ta jooɗo weƴƴitugol ɗin. Njofoyaagal neɗɗo ɓuraa jooɗagol mo weƴƴita ka tumbi fii ɓeynguure makko no woni. No ngurndan makko woni yaarude. هذه أسرار لك وحدك. Sa waajike non haa a jiññi, a naadii ɗum ton. A bonnay woni. وكثرة الكلام, ɗuuɗugol haala neɗɗo on, تجعلك شخصا ثرثارا وغبيا. لا خير في هذا. Neɗɗo ɗuuɗuɗo haala, o wonay wara-waraajo. Wara-wara ka pular, ko wowloowo tun hara fii yo deƴƴu no satti. وغبيا, wona kadi neɗɗo njofo, mo anndaa hay huunde, anndaa ko nafata, anndaa ko lorrata, woni إنسان غبي. Heɗito. لأن قلة الكلام من علامات القوة، لذا كن غامضا ولا تكن كتابا يقرأه الجميع. تحدث قليلا، ولكن عندما تتحدث قل أشياء جيدة وموثوقة، وخير الكلام ما قل ودل. طيب. ولأن قلة الكلام قاعدة. Fanɗugol neɗɗo on haala makko kan, إلا فيما ينفع من علامات القوة. Hino hollee ko a gorko. Naa ko woni wo wowlataa, naa ka woni wo wowlataa, naa nde woni wo wowlataa. Ɗum ɗoo waɗete gorko tiiɗuɗo, marɗo miri. Kono no haala tun, no wowla tun, no wowla tun. Moƴƴa. لذا كن غامضا, wonu neɗɗo hippiiɗo. On anndi foromwol tiga ka. Sa hippii ngol, Si goɗɗo arii tawaano haa ngol hippaa, ko maa ngol ɓantee, so o wowla ko woni ley ton o hawrita. كن غامضا, wonu hippiiɗo. ولا تكن كتابا يقرؤه الجميع. Rento wonugol deftere nde fow rewtotoo. Hara fii maa fow no anndi, fow no anndi gunndoo maa e kene maaɗa. لا تكن كتابا يقرؤه الجميع. Taa waɗu ɗum. تحدث قليلا, sa yewta yewtu seeɗa. ولتكن عندما تتحدث kadi, eto kadi, ولكن عندما تتحدث قل أشياء جيدة وموثوقة. Wowlu tuma ƴettuɗaa konngol wo, yo jamaa on tanƴino ko piiji kelɗuɗi arata ɗoo jooni, ko piiji holniiɗi wowletee ɗoo jooni. Si a etaaki konngol maa ngol anndiraa ɗum ɗoo, a yeƴƴitataake ko wowlataa. Wiyete ko ɓe karni, haa terto ɓen moodi, ko haala wi ngiwur ɗuuɗirde ɓen. Haray a borraama. Idan konngol maa wata yaltu e ɗiɗi. فليكن جيدة وموثوقة. Wowlu ko nafata, wowla ko holni. Wowlu ko nafata, wowla ko holni. Taa wowlu si wanaa ko nafata, taa wowlu si wanaa ko holni. Hombo yawoto ma? Hay gooto. Ko waɗi وخير الكلام ما قل ودل. Ko ɓuri moƴƴude e konngol, ko konngol hawrungol ngol tinndini ko ɗaɓɓaa kon. Ɗum ɗoo non ko أمر نسبي. No woodi yewtereeji lanndotooɗi yo ɗi juutu, no woodi lanndotooɗi yo ɗi raɓɓiɗu, si tawii fow hino fota ko ko raɓɓiɗi kon ɓuri moƴƴude. خير الكلام ما قل ودل, ko ulamaa'u nafsi yewti ɗum. Heɗitoɗen ɓe, ɓe ɓeydana en فن الكلام لنتعلم هذا الفن لنحصل على النجاح في الكلام. Heɗitoɗen. ولا تكن متاحا دائما كي تجعل الآخرين يتشوقون لحديثك ويركزون مع ما تقول وتكسب ودهم واحترامهم. ولكي تفهم الطرف الآخر يجب عليك أن تستمع له جيدا وأن لا تقاطعه في حديثه. أبدا. أبدا. لا تقاطع أحدا في كلامه. On yi'ay anngal needi ko feeñata si jooɗaama no pooɗondire taƴindirgol konguɗi. Taƴa haala inna mi taƴaali on non yaafee tun. A taƴii kan. Mi taƴaali on dey kono yaafee tun mi ɓeyda ɗon seeɗa. Hari deƴƴa. Yiɗugol haala tun. Ɓe wi'i, "ولا تكن, wata laato, متاحا دائما, wata wonu neɗɗo hettiiɗo sowndo fow." Taw jaɓu ɗum. An sowndo fow ɗa hetti, faalaaɗo ma o no hetti, haala wi tuma ɓen mina o ɗa hetti. Ta waɗu ɗum. كي تجعل الآخرين يتشوقون لحديثك. Haa watta hara ɗa ɗaɓɓi ɗum. Yo jamaa on wonu weelaaɓe haala maa kan. Kala ko sukki haaɓete. Ko e pottindire. Ɓe wi'i ko weli. Ka pular. Ko weli, ko ko lelli. Ko weli, ko lelli. Alaa ñiiri welndi ɓuri lellundi. Ñiiri si yonii tigiri, ɗuytoto qiima welugol mayri. Si ndi heddike kan, haray ndi wela. Ko honɗun weli awa? Ko ko lelli. Ko ko lelli. Wanaa yaa wonu udditiiɗo daa'iman an, ko a sarsaar, ko a wowloowo tun. An ɗa yiɗi tun, ɓay a hewtii maa heɓaa konngol, ɓay hiɗa ɗon ko maa wowlaa, ɓay a hewtii ko maa jonneɗaa kalima. لا، ممكن ألا تتكلم. Si yewtaama, deƴƴu. On nanay woɓɓe non na yewtaama ɗoo ko ɗuuɗi laaɓiigoy, kono ko ɗun ɗaɓɓataa ɗon kadi. An tigi a wi'i yewtaama ko ɗuuɗi, a wi'i ko yewtaa kon laaɓi, jooni honɗun ɓeydataa ɗon? Ananiya tun woni ɗon hannde kadi hollugol min kadi ɗoo maa mi wowla, si holle, holla wowlaama. Ta waɗu ɗun. ويركزون مع ما تقول. Si a waɗii ɗun ɗon, haray وتكسب ودهم واحترامهم. Haray ko wonɗaa ɗaɓɓude ɗon ko yo ɓe yiɗe, yo ɓe teddine. Ɗun non si a ɗaɓɓirii ɗun yimɓe ɓen, si wonaa Joomi men waɗan maa tun ko peddi. ولكي تفهم الطرف الآخر, fii yaa waawu faamude tigiri mo wonɗaa yewtidude on. Ulamaa'u nafsi ɓe maaki, "عليك أن تستمع له جيدا." Ndaaree, alaa ko waawi heɗanaade wowloowo ɓuri ɓee avocatɓe ñaawooɓe. Ɓen no waawi heɗaade yewtere nden. Ɓe teddinte kadi tuma ɓe faalaa hettude ko jogiɗaa kon, haa yi'aa heddaaki teddungal ngal hannuɗaa. Fii yo ɓe hettu ko ɓe faalaa ya wowlu kon. Ɓe heɗanto kam, ɓe heɗanto ma kadi bi ihtiraam. Kala mo heɗaniɗaa, a hettay ko jogii. Kono sa taƴay haala, a hettataa ko jogaa kon. ولا تقاطعه في حديثه. Ta taƴu neɗɗo ka haala makko. Neɗɗo no wowlude, heɗitano mo. Bi maana, تعلم فن الاستماع والإنصات. وإذا قرئ القرآن فاستمعوا له وأنصتوا. Ɗum ɗoo kadi a waɗanay ɗum yimɓe ɓen. Si ɗa yewtidude e goɗɗo, heɗitano mo. Tuɗan mo nowru. Haa o annda hiɗa humpaa ko woni wowlude kon. Ko onsay o wowlanay ma ko humpaɗaa kon, maanditee yewtere nden. A hollay mo hiɗa humpaa ko o woni wowlude kon, si o humpite ko humpaɗaa kon. Heɗitoɗen ɓe, ɓe ɓeydanay. فقد ترتكب خطأ فادحا حينما تتحدث كثيرا. فالثرثرة من علامات ضعف الشخصية. فالشخص الواثق من نفسه يعرف قيمته جيدا. Naam. Ɓe maaki, فقد ترتكب, hiɗa waawi faggitaade, خطأ, faljere, فادحا, laaɓunde poy, حينما تتحدث كثيرا, sa woni wowloo ko ɗuuɗi, pellet, a faljay ko ɗuuɗi. فالثرثرة, haala wi warawaraare ɗuuɗunde, من علامات ضعف الشخصية, no jeyaa ko hollata o neɗɗo ko lo'uɗo. فالشخص الواثق بنفسه, neɗɗo hooliiɗo hoore mum, يعرف قيمته جيدا, o annday embere makko on no timmiri. No jeyaa ko hollata ɗa anndi embere maa, wowlugol yer ko mari haaju kon. Ko alaa haaju kon waɗaa ɗum golletee ɗum, hara waɗaali wowletee ɗum. نستمع إليه. ولا يحتاج أن يتحدث عن نفسه ليثبت نفسه للآخرين، بل يستمع إليهم ويبادر بحل مشاكلهم. فالناس بطبيعتها تحب من يستمع لها. فالصمت قوة كما نعرف جميعا. نعم، فالصمت قوة كما نعرف جميعا. Ɓe maaki, ولا يحتاج أن يتحدث عن نفسه. Noddanoowo Joomi men alaa haaju wowlugol fii mu'un. Ko marɗaa haaju ko wowlugol fii diina. Ko fii Joomi men wowlataa, fii Nelaaɗo wowlataa, fii sariya on wowlataa, fii moƴƴuɓe yawtuɓe ɓen. أما عن نفسك، أنت لا تحتاج أن تتحدث عن نفسك لتثبت نفسك. Sa golli, a tabitay, lanndaaki ya tabintinir hoore ma wowlugol fii hoore ma, للآخرين، بل يستمع إليهم ويبادر بحل مشاكلهم، bal o heɗitoto ko ɓe wowlata kon, o yaccoo firtangol ɓe jilɓayeeji maɓɓe ɗin. Ko waɗi yimɓe ɓen alaa mo ɓuri yiɗude haa hewti heɗantooɗo ɓe si ɓe wowlude. Karamokooɓe ilmu nafsu ɓe nattay ɗum ka ɓeynguure son faalaa hoote. Sa hooti lanndo ɓeyngu ma, ko honɗum ɓurɗaa yiɗude? O innete si lan wowlande on ko on heɗola. So laaɓani ma wowlantaa ma goɗɗum. O yiɗaa hara mo wolde hara accaa hakkille ko wolta ko. O yiɗaa kadi mo wowlude ko faalaa ya humpito taƴaa mo hara o gaynaali. Bal yimɓe ɓen no muuliraa yiɗugol heɗantooɗo ɓe. Sa heɗantaako neɗɗo, o yiɗataa ma few. Ko waɗi فالصمت قوة, neɗɗo so okkaama waawugol deƴƴugol, o waaway heɗagol. So wonii heɗotooɗo, o wonay dolnuɗo. كما نعرف جميعا، كلنا نعرف أن الصمت قوة. Deƴƴere ko doole, ko gorko waawata deƴƴude koy, heɗo, ko gorko waawata heɗitaade haala juutuka. Hara o ɓisaaki, o taƴaali, o haaɓaali. Heɗitagol ko ngorgu moolanaama. Heɗitoɗen. أظهر احترامك للشخص الذي يتكلم معك. أظهر احترامك واهتمامك للشخص الذي يتحدث معك، مهما كان حديثه مملا وطويلا، ولا تسخر من حديثه، ولا تظهر له بأنك تعبت من كلامه، فهذا يدل بأنك شخص غير محترم، وهذا سيقلل من قيمتك ومكانتك. طبعا. Ulamaa'u nafsu ɓe maaki, أظهر احترامك, feññin teddungal ngal joganiɗaa ngal, للشخص الذي يتكلم معك. Mo wonɗaa yewtidude on, hollu mo himo teddi ka maa, himo hitti ka maa, ko woni yewtude kon no hitti ka maa. Idan, heɗitano. أظهر احترامك واهتمامك, feɲɲin teddungal maa e hittingol maaɗa ngol, للشخص الذي يتحدث معك. On nde tuma, مهما كان حديثه مملا وطويلا. Kala non ko haala makko kan juuti, kala ko haala makko kan haaɓini, kala ko haala makko kan jogii rakaaka, heɗitano. Deeƴanaa mo haa o joofina. Mawɓe Fulɓe Fuuta ɓe maakay, bonngol no joofa. Accu ngol joofa. Ko si ngol joofii, heɓaa no ɲawndiraa ngol. ولا تسخر من حديثه, rento jalkitugol wowloowo haala makko kan. Heɗoɗaa mo wowla haa o gayna, jalkitaa ko wowli kon. Sa waɗii ɗum, o aɲete kisan. ولا تظهر له بأنك تعبت من كلامه. Wata sattu haa wi'aa mo, "Moodi, min mi ronkii koy ko wowltaa, mi ronkii." O haɓete, o aɲete kisan ɗon. "Min mi ronkii ngii haala wii ma." Ko njelo watta ɗum. Ɗum hara ko hakkunde gorko e ɓeyngu mum. Hara ko hakkunde sonnaajo e moodi. "Min mi ronkii ngii haala wii mon ɲande o ɲande." O aɲete few. Wowloowo alaa ko ɓuri yiɗude heɗitaneede. Alaa mo ɓuri yiɗude heɗitantooɗo. Ɓe wi'i hara worɓe ɓen heɗitantono sonnaaɓe mum ɓen, ɓe ɲawndayno muskilaaji hakkunde maɓɓe ɗon, 100 fow 70 ɗin ɓe ɲawndayno ɗi. Hara ka heɗitanagol ɓe tun. Si sonnaaɓe ɓen kadi heɗitanto moodiɓɓe muuɗum ɓen, ɓe ɲawnday toɓɓe ɗen hakkunde maɓɓe, 60 fow ka heɗitanagol mo ɲawndoto. Gorko no yiɗi jooɗoɗaa a ɓeyngu makko, o wowla heɗitonoɗaa mo. So gaynii nunnanaa mo. Ala gasi. Kono jamaa on jaɓataa ɗum. Woɓɓe a nodday ɓeyngu maa jooɗɗon, fuɗɗoɗaa. Yewtaa seeɗa, on anndi mi yaay maakiti. On anndi mi ɲalli. Ko hombo yaanta maakiti? Eey, jooni na kanko joɗɗin ma. So yewtii ɗon haa defaaka, ko honɗum marɗaa ellay ɗum? Ay. So wi'a nde soƴƴi ar defaaka, wi'a arde yewtude. Ahaa. A jooni ndaaren no ɲaamiren, en waɗay honno? A na defan en ɲiiri sooden kosan. Kono sa wi non, on anndi non haala wi mon ngi gasataa so fuɗɗike. Ɗo wawi wara jo bonɗo. Min mi yaay maakiti koy. Ɲande o ɲande haala wi, ma wowlo, ɲande o ɲande. Si. En yi'i. A jaka, لا تظهر له بأنك تعبت من كلامه. Ko juuti woo ta hollu ma ronki haala makko kan. Heɗitano mo, ƴettan ɗum tan. فهذا يدل بأنك شخص غير محترم. Sa haaɓi haala mo yewtidata, holli a alaa teddungal. Holli a hanndaa e teddungal an tigi. An kadi sa ɗettoyi, o taƴay. An kadi sa ɗettoyi, o sondete. An kadi sa ɗettoyi, nayla mari golle. لأنك غير محترم، وهذا سيقلل من قيمتك ومكانتك. Ɗum ɗoo ɗuytay valeur maa on e teddungal maa ngal ka ɓerɗe yimɓe ɓen. Ta ardu e yimɓe ɓen ko a yiɗaa ardee e maaɗa. Si ɗa yiɗi heɗitaneede ɓay, pellet si ɗa yiɗi ɗum, wonu heɗitantooɗo. Si ɗum woopii tun, a wonay neɗɗo mo tawata o alaa qiima, o alaa makaana. نستمع إلى علماء النفس في فن الكلام. كن متحدثا ومنصتا بارعا لتزيد من قيمتك. تحدث مع الآخرين بكل لباقة، وأيضا بأسلوب احترافي. فعليك أن تكون محاورا بارعا لكي تكون ذو شخصية قوية. بالإضافة لكونك متحدثا، فعليك أن تكون مستمعا بارعا كذلك. فالإنصات أحد أهم مهارات التحدث. تكلم بوتيرة واحدة. Ɗoo no woni golle ɗen. Ndaaree ɓe maaki kun ka fannul kalaam, si a waaway yewtude, yewtere maa battina nafa, كن متحدثا, wonu yewtoowo, ومنصتا kadi heɗotooɗo. Si ɗa yiɗi wowlugol, yiɗu heɗagol. Na an tun heɗete. So maa heɗoɗaa. Si goɗɗo wi'i lan faalaa e yewtu, heɗa non. ومنصتا. إذا كنت متحدثا فلتكن منصتا. E baari an kadi wonaa kadi waawuɗo heɗagol ngol. Litazida min qimatika. Anndi ɗum ko valeur ma on ɓeydoto ka yimɓe ɓe. Teddungal ma ngal ɓeydoto. Tahaddas ma al akharina bi kulli lataqa. Yewtude e yimɓe ɓen, wondude e kala hentande. Wa aydan, falyakun bi uslubin ihtirafi, yo taw ko e laawol ngol jannguɗaa haa waawuɗaa, hara naa ngol solataa ka laawol. Naa ko haaɓataa bi maana, won waawuɗo. On anndi heɗagol ko fannu janngeteeɗo. Fa alayka an takuna muhawiran bari'an, wonu yewtoowo waawuɗo yewtere. Takunu dhu shakhsiyatin qawiyya, wona neɗɗo jon neɗɗankaagal tiiɗungal, bil idafa li kawnika mutahaddithan, wonu wowloowo, wona kadi heɗitotooɗo. Sen faala ndaare ɓe docteur ɓe ñawndooɓe yimɓe ɓe. Alaa ko waawi heɗitaade neɗɗo haa hewtii ɓe. Sa naati, ɗa ardi e nawnaare, ɓe wi'i jooɗo, hara ko yo yewtu ɓe annda ko nawnuɗaa kon, naa ɓe ɗaɓɓu yi'ugol ko nawnuɗaa kon. Si ɓe lanndike ma, fuɗɗike wowlude, ko sa deƴƴii ɓe lanndito ma. Ko sa deƴƴii ɓe lanndito ma. Ko ɗum woni laawol ngol. Ko sa wowlii haa a deƴƴii ɓe lanndito ma. Ɓe maandinay non ko wonɗaa fillaade kon e nawnaare maa nden, kono ɓe taƴataa haala maa kan. Ko ɓe maandini kon fow, si a joɗɗinoyii, ko ɓe faalaa yiltitaade e mun woo, haray ɓe eɓɓiti ko yo ɓe yiltito, naa ɓe taƴe. Haala taƴete tun, hakkil hucca. Ki yaara nokku goo. Ɗon ɓe hettataa ko woni e makko ko. Idan, sa a wonay mutakalliman, a wonay kadi munsitan, mustami'an. Ɓe maaki, fa alayka an takuna mustami'an bari'an, wona heɗotooɗo waawuɗo. Kadhalika fal insatu ahadu ahammi maharati tahaddus. Deƴƴugol hino jeyaa e gootun hawniiɗi ka yewtereeji. Takallam bi watiratin wahida. Eto kadi wowla e noone haala woota haa jooɗoyoo. Hara naa hannde ɗa fewna, janngo ɗa urkina, janngo ɗa semmbina, la, la, la. Bi watira wahida. Maanaa haala maa kan, heɗiiɗo ma woo yo annditu ko anni. Takallam bi watiratin wahida. Jooɗiiɗo yo anndu ko anni. Heɗitiiɗo ma yo annditu ko anni. Kono si tawii a ñentinay hay e haala, a ñondinay haala, a ngembinay haala goɗɗo, haray ko honno anndirtee ko anni? Alaa nafoore. Idan ko ɗun si tawii ɓe wi'i, wowlu ala watiratin wahida. Haala maa kan wata wonu jiiɓuka, wata wonu majjuka. E to waawaa ɗun. Heɗitee qaa'ida mo ɓe woni wallinde ɗoo, ndaaren mo. أول قاعدة يجب أن تتعلمها حتى تتقن فن الكلام هي أن تتحدث بوتيرة واحدة. هذه قاعدة. Fii a waawu haala, a etoto haa wowliraa noone gooto. Hara haala maa majjataa. Hara si a wowlii, heɗitiiɗo wi'ay ko kaari ni. Hara watiira haala maa kan ko watiira waahida. A waawii ɗun woo, si a wowlirii haala maa kan, hara a moƴƴinaa haala, hara a njemmbaa haala, a ñonndinaa haala. Ɗon, si a wowlii tun, ko watiira waahida wona. Hino jeyaa e ko waɗata ma neɗɗo gaynoowo haala, wowlirgol haala maa kan. On yaali taalibaaɓe hannde Qur'aana, 180 ɓen fow, waataa janngude daande muuɗum, waataa janngude hito mun kañum. Ko maa tun njemmbina. Yanngi wonki kin e njemmbingol no muusi ɓuri janngugol ko mun kon sellina ɗum, welna ɗum. Kono ko ɗaa ɓe yanngotoo, heɗitoɗen ulama'un nafs ko yewtata. فالتحدث ببطء يجلب الملل للشخص الذي أمامك، والتحدث بسرعة يمنع الناس من فهم ما تقوله. Taban. On anndi jaka kalaam, fannul kalaam no hatonjini at-tawassut bayna al-ghuluwi wal jafa, bayna al-ifrat wat tafrit. فالتحدث ببطء, wowlirgol no daasori haa ɓurti, يجلب الملل. Pooɗanay neɗɗo mo wonɗaa yewtudude on haaɓugol, للشخص الذي أمامك, o haaɓay. والتحدث بسرعة, wowlirgol kan no yaawiri, يمنع الناس من فهم ما تقول, haɗay kadi yimɓe ɓen faamugol ko wonɗaa wowlude kon. إذن الأمر يحتاج إلى الوسطية. لا تتكلم بسرعة مفرطة ولا ببطء مفرط، وخير الأمور أوسطها. Ko ɓuri moƴƴude e piiji ɗin fow ko ko hawri kon. Heɗitoɗen ɗum. لذا حاول أن تضبط سرعة كلامك، وحاول أن تتكلم بوتيرة واحدة طوال الكلام. Anndin ɗoo no hiɓɓi, no himmi moƴƴa ka ulamaa'ul kalaam. Woni أن تتكلم بوتيرة واحدة طوال الكلام. Eto haa أن تضبط أو أن تضبط سرعة كلامك. Etoɗaa haa si ɗa yaawnoo haala, ɗuytaa. وحاول أن تتكلم بوتيرة واحدة. Si ɗa yiltindiraynoo no wowlirtaa non, etoɗaa haa hewtaa, hewtitaa laawol gootol ngol wowlirtaa. Ɗum ɗon hino jeyaa e ko okkata ma qabuul ka yewteteeɓe ɓen. Heɗitoɗen ɗum. لا تغتاب أحدا أثناء الكلام. من الصفات السيئة في أحاديث الآخرين معنا، وهي الاستماع أو الخوض في سيرة الآخرين. فإلى جانب أنها محرمة، فهي لا تليق أبدا أيضا بنا أو بالآخرين. لذلك لا تقم بالكلام عن الآخرين أو القيام باغتيابهم، لأن هذا يقلل من قيمتك أمام الجميع، ويجعلك تبدو سيئا وغير واثق بنفسك. فعليك بالابتعاد عن هذا السلوك المشين. المشين. Ɓe maaki, لا تغتاب, an yewtoowo taa ño'u, أحدا أثناء الكلام. Fewndo yewtata, taa waɗu yewtere maa nden ko e hoore goɗɗo wonata. Hara sa yewtida e goɗɗo tun, ko maa adda goɗɗo si wela. Hannde non ko ɗum weeti. Haala hannde goɗɗo, ko maa tun wowla e goɗɗo. Sa jaɓataa wolde e goɗɗo, ɓe jaɓataa yewtideede. Jooni non ɗum ɗon wattaama jooni, ko ɗum wonata haala kan. Ko ulamaa'ul nafs wi'i, wata ɗum ɗon waɗe haala. من الصفات السيئة في أحاديث الآخرين معنا وهي الاستماع أو الخوض في سيرة الآخرين. Wonugol ma wowloowo jumpa e heɗitagol ma e ngurndan yaaduuji yimɓe ɓen ka galleeji maɓɓe, ɓeynguureeji maɓɓe, ɓe jokkiri, ɗum ɗoo ko huunde bonde ni. فإلى جانب أنها محرمة, sa janngitii ka diina taway no harmi, فهي لا تليق أبدا أيضا بنا. Hanndaa e men kadi enen julɓe ɓen, ɓay ɗum no harmi ka diina men. Ko honno ñosorten ko harmi ka diina meɗen? Enen ko heeferaaɓe ɓen arata accana en harmuɗi ɗin. Ko enen. فهي لا تليق أبدا أيضا بنا أو بالآخرين. Dagantaako en, dagantaako ɓeeɗa. لذلك لا تقم بالكلام عن الآخرين أو القيام باغتيابهم. Taa waɗu ɗum golle maaɗa. Sa wowlay huunde, jooɗo wowla ko wonɗaa wowlude ko. Ɓe maaki kadi, لأن هذا يقلل من قيمتك. Ɗum ɗoo fanɗinay doole, qiima maa on, teddungal maaɗa ngal, أمام الجميع, yeeso yimɓe ɓen, ويجعلك تبدو سيئا, feññinte feeñande bonde, وغير واثق بنفسك, a wonay kadi mo hoolaaki hoore muuɗum. فعليك بالابتعاد عن هذا السلوك المشين. Wo nduu ɗoo yaadu ko yaadu kaanundu, bonndu, ɓoyliindu ni, hino waɗɗi ma nde wallintaa ɗum ɗoo. Si ɗa wowlude fii diina, wowlu fii diina. Si a ruttay woni yimɓe biɗaa, a ruttay ɓe woni. Si a ruttay woni yimɓe faljuɓe, a ruttay ɓe woni. Si a faljitay woni faljere, a faljitay woni. Kono si naa ɗum ɗon wonuɗaa, wata ƴettu ko woni woo watta wowlugol e goɗɗo, ɓeynguure makko, golle makko, ngurndan makko, ɗum ɗon timmintaa muhaadara. Ɗum ɗon timminirtaake darsu few. Amma a immike faljitugol, maa ruttugol, ɗum ko ɗum ɗon woni golle ɗen. Hino jeyaa e usul ahli sunnati wal jamaa, الرد على المخالف والرد على أهل البدع. Sa immanike ɗum, ɗum ɗon ko golle wallinaaɗe, shar'inaaɗe. Si naa ɗum wonɗaa, terto ɗum yaaru ka wonɗaa wowlirde ɗon. Wata ƴettu ko woni woo hara ko goɗɗo gaynitortaa. Heɗitee, ɓe jokkitaade. لا تتكلم في أحاديث لا تعرفها. لا تتكلم في حوار أو حديث ليس لديك معرفة مسبقة به، ولا تمتلك أي معلومات حوله. كما يجب عليك ألا تدافع عن أي فكرة أو معلومة إن لم تكن مقتنعا بها تماما، لكي تحافظ على مكانتك بين الناس. طيب. هذه علة. Karamokooɓe ɓe maaki ka fannul kalaam, si ɗa faalaa yultoyde ka yewtereeji, لا تتكلم في أحاديث لا تعرفها. Taa jaɓu memminde haala fii heyɗituɗi ɗi a anndaa fii mun. Wanaa fii maakuuji Nelaaɗo ɗi a anndaa sellugol e lo'ugol. Wanaa piiji heyɗitinooɗi ɗi a anndaa no feƴƴirnoo, taa naatu e wowlugol ɗi. Bona. لا تتكلم في حوار أو حديث ليس لديك معرفة مسبقة به. Wata memmin pooɗondireede, wata memmin yewtere e fannu maa e huunde nde a alanaa ganndal attiingal. Maa heɓanaa ganndal attiingal si yewtere maa battinay mum. ولا تمتلك أي معلومة حول, hara aɗa wowlude e huunde nde a alanaa hay huunde ganndal e muuɗum. Sa waɗii ɗum, a wonay jaasuɗo ka haala maa. كما يجب عليك أن لا تدافع, no waɗɗi maa kadi nde a henjantaa عن أي فكرة أو معلومة إن لم تكن مقتنعا بها تماما. Wata ƴettu waktu maa, waɗa e silsila ruttugol maa henjugol fikra, rutta fikra mo a hutaaki. Maa henjanaa fikra mo a hoolaaki. Ko ɗum yeebanɗaa waktu maa e ɗum. Ulama'u nafsu ɓe jaɓataa ɗii ɗoo ɗiɗi non. Sa ƴettii tamma e waktu maa, a waɗii e waktu fii ruttugol fikra, yo taw on fikra ɗa hutii mo haa timmi si ruttuɗaa. Waɗa waktu maa e ruttugol. Ɗon haray waktu on alaa bonde. Wata waɗu waktu maa e henjangol fikra mo a hoolaaki haa timmi, mo a gonɗinaa. Si a henjanay huunde, إذن نستمع جيدا, henjande hooliɗaa, fiɓuɗaa. Si a ruttay, ruttu ko hutiɗaa. Ta ruttu ko a hutaaki few, ta henjan ko a hoolaaki few. Ɗum ɗoo wattete neɗɗo ɗayɗo. لكي تحافظ على مكانتك بين الناس. Ko ɗum ɗoo hollata reena teddungal maa ngal hakkunde yimɓe ɓen. Ko hooliɗaa tigiri tigiri, دافع عنه. Hara ɗa gonɗinɗa jokki. Ko hutiɗaa tigiri tigiri, ruttu rentinaa. Kono ta ruttu ko a anndaa, hay a hutaaki. Ta henjan ko tawata hay a anndaa fii muuɗum tigiri. Heɗitoɗen ɓe yeeto en fii الهدوء. Naam. الهدوء في الكلام. من الجيد أن يبقى حديثك منخفضا وهادئا، والابتعاد قدر الإمكان عن الصراخ والصوت العالي، لأن هذا الهدوء من آداب الحديث الضرورية، لأنها تعبر عن تربية وأخلاق المتحدث، كما أنها صفة لافتة وجاذبة للحاضرين، وتعطيك كاريزما خاصة بك. Naam. E ɓe ɓeydi ɓe maaki, haa jooni ka fannul kalaam. Ino fawi ma الهدوء في الكلام. من الجيد, no jeyaa e ko laaɓa, أن يبقى حديثك منخفضا. Nde yewtere maa nden yer ko juuti heddotoo, hara hinde tippitii, وهادئا, hinde deeƴi, والابتعاد, pottitoɗaa, قدر الإمكان, yer kala ko waawuɗaa newiɗaa, عن الصراخ والصوت العالي, haacugol e hito ɓantiingo hakkunde maa e goɗɗo nii, rento ɗum. Fuɗɗoron doy haa jamaa on faaboo on, hara ko an woni sabu. Alaa nafoore. لأن هذا الهدوء, ko waɗi nde deeƴere nde ɗaɓɓiraɗaa ɗoo, من آداب الحديث الضرورية, no jeyaa e neediiji ɗi tawata feere woo alaa maa ɗi heɓoo ka yewtereeji. الهدوء. لأنها تعبر عن تربية وأخلاق المتحدث. Ko ɗi firtata ko needi e jikku labaaɗo wonɗo yewtude on, mo tawata on yahataa haa o sooƴa, yahataa haa o saaƴa, yahataa haa o siika. Ko woni woo, ko doy haa gasa. Ɗum tindinay tarbiya makko on e akhlaaq makko on. علينا به. Allah subhanahu wa ta'ala newinan en ɗum. كما أنها صفة لافتة وجاذبة للحاضرين. Ɗum ɗoo kadi ko sifa yeƴƴintinoowo hakkil e neɗɗo on, wawɗo nii on. Ko pooɗay ɗum ɓerɗe ɗen kadi naɓira e makko, kanko jogiiɗo nguu ɗoo jikku e ndii ɗoo nii. O yiɗete. Deeƴuɗo. Sooƴataa, sonkataa, yennataa. Ko haala juuti woo ko doy. Ɗum ɗon yeƴƴintinnay hakkil e oo neɗɗo ɗo'o, pooɗay ɓerɗe ɗen kadi naɓa e makko. En faami yewtere maɓɓe nden? وتعطيك كاريزما خاصة بك, okkete kadi huunde nde heerorɗaa an. Hara ko an heerorii nde. Hara kala ka tummbondiraa, si ko an e goɗɗo on yewtude, haray no anndaa ko satti woo, ko on to sakkitoroytee. Ko nokkeeli jelu wi'eten debaaji no fuɗɗee, gaynitoroyee, sonko e yennindiro. Ko waɗi tarbiya alaa, akhlaaqa on yeebike, si jikkuuji ɗin yeebike, haray moƴƴere nden yehi. En yi'uno hanki, no jeyaa ko attotoo bonirde neɗɗanke honɗun? Insaaniya makko. Neɗɗo on, si ɗun bonii, jikku bonii, diinu bonii, hara diina bonii, haray o gayniri, o heddoraa e huunde. Heɗitoɗen ɓe ko hooti e الشجاعة والصراحة في فن الكلام. Neɗɗo kadi ko deeƴi woo, ɗii ɗoo ɗiɗi wanaa yo pottito ɗi. Wata deeƴu haa hulaa reedu, wata deeƴu haa ronkaa wowlude ko fiɓuɗaa. Heɗito. الشجاعة والصراحة في الكلام. الصراحة هي الصفة الأكثر جذبا في الشخصية القوية، فهي شخصية لا تعرف الخطوط المتداخلة والطرق الملتوية في توصيل المعلومة. مع الشجاعة على التعبير عن وجهة نظرك حتى ولو اختلف الجميع معك. الأهم في هذه الصفة أن تكون صريحا وشجاعا، فالصراحة لا تعني الوقاحة أو إهانة الآخرين، بل تعني أن تكون متميزا ومقدرا للآخرين ومتعاطفا مع آرائهم. الله أكبر. رأينا الشجاعة والصراحة. Karamokooɓe ilmu nafs ɓe maaki, الشجاعة, cuucal reedu, والصراحة, e laɓɓingol ko woni kon fil kalaam, hino jeyaa e ko hokkata sifatal quwwa. والصراحة هي الصفة الأكثر. Ko ɗoo sifa ɓuri ɗuuɗude, jazban, ko pooɗata yimɓe ɓen, في الشخصية القوية, e oo neɗɗo tiiɗuɗo, siforiiɗo ni. فهي شخصية لا تعرف الخطوط المتداخلة. Allahu akbar. Ɗoo non ulama'u nafs, ngol konngol maɓɓe ɗoo, يكتب بماء الذهب. نستمع جيدا. Neɗɗo sarih. فهي شخصية لا تعرف الخطوط المتداخلة. Kanko anndaa argol haa ɗoo ɓoyloroo ka ñaamo, yaha haa ɗon ɓoylitoroo ka nano, yaha haa ɗaa yaaroya ni, hara a anndataa ka o rewti, a anndataa ka o iwri, a anndataa ka o fewri. لا، كن صريحا. لا تكن منافقا. Ɓe yewtino ɗum ɓaawo. Ɓe maaki, والطرق المتلونة. Oo ɗoo neɗɗo anndaa laawi yiilondirɗi. إياك والتلون، فإن دين الله واحد. Taa waɗu ɗum. في توصيل المعلومة, ka yottingol ganndal ngal. مع الشجاعة, wondude e cuucal. على التعبير, e dow humpitugol. عن وجهة نظرك, ko faamuɗaa kon. Si aduna on fow jooɗike ko faamuɗaa no selli kon, wata aamu, taa hulu yottinde ɗum. Wata hulu kadi henjande ɗum. Wata hulu kadi duñande ɗum. كن صريحا شجاعا. ولكن مع العلم والبصيرة. Hara no laaɓi. E waawu التعبير عن وجهة نظرك. Waawu humpitude ko faamuɗaa kon, أخي الكريم. حتى ولو اختلف الجميع معك, hay si fow wontirii ɗa, a wontirii ɗa, waawu waɗde تعبير عن وجهة نظرك. Wowlu ko faamuɗaa kon. الأهم في هذه الصفة, ko ɓuri himmude e oo ɗoo sifa, أن تكون صريحا, wonu laaɓuɗo ko wowlata kon, شجاعا, wonu suusuɗo yottinde ko faami kon, فالصراحة non, maanditoɗen ɗoo moƴƴa. استمع جيدا. فالصراحة, wonaa waasere needi firti. والشجاعة, wonaa bewre firti. Ɗi reppondiraa to, hay ɗi hawtaa. فالصراحة شيء وسوء الأدب شيء آخر. فالصراحة شيء والتعصب شيء آخر. الصراحة شيء والشجاعة شيء آخر. والشجاعة شيء وسوء الأدب شيء آخر. Ulama'u nafsu no mooɓi ngal damal no labira. Jamaa on so yii tun ɗi réseaux sociaux ji no sonkude, ko ɓe anndaa naati ton no sonka, anndaa hay no naatirtee ton. A yewtiday e neɗɗo mo a yi'aali haa hannde, haa yennaa ka réseau. Hara si on dari yeeso ma, hay si a luppa a suusataa mo yennude. Yennaa mo ɗum. Fii honɗum? Needi alaa ko wowliree. Heɗitoɗen ɗoo ulama'u nafs, hiɓe waɗde ɗoo dabt as-saraha wa shuja'a. Ɓe maaki fa saraha, laaɓugol ma ko wonɗaa kon, laɓɓina ko wonɗaa kon, feññina wijhatu nadarika, la ta'nil waqaha, hollaali anngal hersa, tigiri on ndi kanngal maggal on. Anngal hersa, hara neɗɗo on no o siforaa hersa, hara wowlay kala ko o faalaa, o wowlay kala mo o faalaa, o tukkay kala mo o faalaa, la ta'ni hada. Hada la yadullu ala saraha, bal hadihi waqaha. Ɗum ɗoo ko anngal sutura, ɗum ɗoo non jogonira. Aw ihanatil akharin, fa saraha la ta'ni ihanatal akharin. Firtata jaatingol e yawagol ɓe luutondirɗaa ɓen e faamu maa ngu. Saraha firtaali waqaha. Anngal hersa firtaali ɗum. Firtaali ihanatal akharin, jaasingol ɓe luutondirɗaa e faamu ngu. Shaja'a e saraha firtaa ɗum. Bal madha ta'ni? Ta'ni an takuna mutamayyizan. Ko ɗaɓɓiraɗaa, ko yaa wonu wonoowo e ko fiɓuɗaa hooliɗaa kon, wonaa ɗon. Lanndaaki yaa yennu gooto mo tawtaali ma ɗon. Lanndaaki ma yaa jaasin gooto mo tawtaali ma ɗon. Lanndaaki ko maa tawteɗaa ɗon si ɓutta. Ɗum ɗoo fow ɗaɓɓaaka. Bal an takuna mutamayyizan. Wonu e ko wonɗaa kon. Wa muqaddiran, wonaa kadi eɓɓuɗo teddini, lil aakharin. Ɓe luutondirɗaa ɓen, saraaha maa on firtay teddingol ɓe, shujaa'a maa on firtay teddingol ɓe, teddina faamu maɓɓe ngun, hara ɗum ɗoo tabitiino hakkunde meɗen, en luutondirayno ka luutondirɗen ɗen ton, ka fottuɗen ton, ronka faamude hay ɗen luutondir yahen. Ko nguu faamu woni naataali e haqqillaaji sukaaɓe ɓen. Hiɓe faami kala lunndiiɗo ma ko yaa fiɓu ko majjuɗo. Awa ko maa majjinaa mo. Wa bittalaazum ko maa yennaa mo. Ko maa jaasinaa mo. Si naa ɗum haray naa a salafi. Ɗum no woɗɗondiri. Idan, ta'ni an takuna mutamayyizan. Khalas. Wata tawtu ko a fiɓaa, a hoolaaki, wata yawo goɗɗo mo tawtaali ma. Allahu akbar. Wa muqaddiran lil aakharin, teddinaa ɓe luutondirɗaa ɓen, wa muta'atifan ma'a ara'ihim, wonaa kadi newiiɗo wondude e faamuuji maɓɓe ɗin, teddinanaa ɓe faamuuji maɓɓe ɗin, maadaama wanaa ko lunndii sarihal usul, sarihal aqida. Ko wonɗum senngo ley majharil ikhtilaafi wal ijtihaad. Ɗoo non ndee toɓɓere ɗoo ko maa sukaaɓe ɓen ɓeyda accude hakkil e ndee. No waɗi, hino faamaa ka réseaux sociaux ji, wondema ashujaa, cuucal reedu, wa saraaha, e laɓɓingol ko fiɓi kon ko firti, ko waqaaha, ko anngal hersugol e anngal teddingol mo luutondiri. Awil ihaana, maa ɗum jaasingol kala mo luutondiri. Ko ɗum ɗoo sukaaɓe buy faami e ɗii réseaux sociaux ji. Sa nanii groupaaji ɗin no yewtirta non, a taway ɓe reppinir ashujaa wa saraaha, ɓe wi'i ɗum no firti waqaaha wa ihaanatul aakharin. Tawi non, ulamaa'un nafsu wi'i wanaa ɗum woni. Bal, harfu maada? Idgham. Ko pottinay ɗum. Naa ɗum ɗoo woni few. Ɗum ɗoo ko fahmuka anta, min qasri fahmika iwri kadi. Fa kam min aa'ibin qawlan sahihan wa aafatuhu min al-fahmi saqimi. No ɗuuɗi aybinoowo konngol sellungol, hara ko faamu makko ngun ñawi. Ndaare moƴƴa nan. Bal ta'ani. Ashujaa wa saraha ta'ani an takuna mutamayyizan. Khalas. La tusharik fima la ta'taqiduhu sahihan. Walakin la tasubba ahadan, la tu'in ahadan, la tuhin. Summa bittali wa muqaddiran lil akharin. Teddin heddiiɓe ɓe luutondirɗaa faamu ɓen. Moƴƴin sikke maɓɓe. Annda ko haɗi ɓe tawte, ko ko haɗu maa tawtugol ɓe kon. La ilaha illallah. Ko ɗum haɗi ɓe tawte, ko ko haɗu maa tawtugol ɓe kon. Ko honɗun haɗi tawtaa ɓe? A fellitu ɗon tawtataake. Ko non ɓe fellitiri a tawtataake. Ɗon on ɗettee waɗon ɗa, yahon ka fottuɗon ɗon. Mo fanɗaa ganndal salataako ɗun. Saliiɗo ɗun woo, hollii ko jaahilun jahlan murakkaban. Jaahilun wa jaahilun bi jahli. Rajulun la yadri wa la yadri annahu la yadri. Fa dhalika mukabirun famqutu. Nde yewtere no mari rasaana. Heɗitee moƴƴa. Wa muta'atifan kadi ma'a ara'ihim. Wonaa kadi newiiɗo wondude e faamuuji maɓɓe ɗin, teddinaa faamuuji maɓɓe ɗin, ɓe teddinay faamu maa ngun. Yahon gollon ka fottuɗon ɗon, ene si ɗun woni, honto sonko heƴata nde? Honto lurral heƴata? Honto yennindiro heƴata? Ma zala salaf yakhtalifun, ma anna kulla wahidin minhum yahtarimu ra'ayal mukhalif. Ra'aya mukhalifihi wa muta'atifan ma'a, yaruddu alal khilaf, alal khata, alal qawli bi ghaddi nazari anil qa'ili wal fa'il. Lianna hadhihi al masail ijtihadiyya khilafiyya. En faami nde toɓɓere ulama'u nafsu ɗoo. Ene mo anndaa ɗun ukkike nde e ngoo fonngo e ngoo maayo. Ko honto o heddoytaako ton? O waawataa senndindirde hakkunde oo ɗoo no lunndii ko mi faami kon e oo no lunndii goonga on. Billaahi naa gootum. Oo akhiijo, himo lunndii goonga, himo lunndii sawaaba. Ɗun no ɗaa. Oo no lunndii ko mi faami kon min ko goonga. Oo no lunndii ko mi faami kon min ko sawaaba. Ɗun no to. Sukaaɓe ɓen non jooni ko woni faamude, kala lunndiiɗo ɓe ka faamu maɓɓe ko lunndiiɗo sawaaba on. Awa kamɓe ɓe alaa khata. Kamɓe ko ɓe faami woo no selli, lunndiiɗo ɗun woo ko goonga o lunndii. Ɗun non no woɗɗondiri e goonga. En yi'i. Heɗitoɗen hiɓe gaynitanaade en ndaaren. Mo janngaali oo fannu, wallahi, so o ukkike e maydaanu da'wa on, o yultoyta. O waawataa kadi anndude hay no yaara. Heɗitoɗen ɓe. في الحقيقة فن الكلام مهم في حياتنا. فالشخص الذي يتحدث جيدا يكون قويا في أعيننا ونحترمه. أما الشخص الضعيف والذي لا يعرف كيف يتكلم، نراه على أنه شخص غير واثق بنفسه وضعيف الشخصية. إي والله. هذه حقيقة. لا يلتحق فيه أنزان. Gay ɗiɗi koɓɓataa fii ɗun ɗoo. Ɓe maaki fil haqiqa, si haala gasii, ko raɓɓiɗi kon, fannul kalaam. Oo fannu mo jooɗɗen janngude ɗoo, fannul kalaam. Ɗun ɗoo yudrasu fi fanni ilmi nafs. Fannul kalaam muhimmun fi hayatina. Hino himmi e ngurndan men ɗan. Kaa ɗun ɗoo himma? No himmi. Wo fa shakhsu alladhi yatahaddathu jayyidan. Kala neɗɗo mo tawata yewtiray no labira, yewtiray no teddiri, yewtiray no deeƴiri, on o wonay qawiyan fi a'yunina, bila shak. O wonay tiiɗuɗo, tedduɗo ka gite men, ka ndarɗe men. Ka. Wa nahtarimuhu, wa bittali en teddinay mo kadi. Si en teddinii mo, en jaɓanay mo kadi. Sabu salndu jaɓangol ko teddingol, salndu ruttugol ko yawagol. Wa amma shakhsu da'if, amma o neɗɗo lo'uɗo, walladhi la ya'rifu kayfa yatakallam. Neɗɗo hay mo anndaa no wowlirte. Wi'a ko goonga, on mi woni wolde ko saraha, on akhi kun sarihan, yennu mo. Anta la ta'rif kayfa tatakallam. Ene an a anndaali anna shuja'a wa saraha ghayrul waqaha wa ghayrul ihana. Anndaa ɗun yiidaa e anngal hersa, anndaa ɗun yiidaa e jaasingol lunndiiɗo ma on. هذا الإنسان الذي لا يعرف كيف يتكلم نراه على أنه شخص غير واثق بنفسه وضعيف الشخصية، أليس كذلك؟ نعم. هذا هو رأينا فيه. Neɗɗo so waawataa wowlude, no woodi hito ngo nanataa no wowla tun seeɗa tun wi'a, "E, ɗaninani en ɗun." Ɓe yennooɓe yimɓe. Nani ko wolta. Hara a anndaa ka iwri, a anndaa ka fokkiti. Jooni a humpaaka ka iwri, a humpaaka ka fokkiti. Ɗannini. Nani o no yenna yimɓe. Ko mboni o? لأنه لا يعرف كيف يتكلم. الله أكبر. سلمنا الله من هذه الآفة. Ko nawnaare bonde ni. Tuma neɗɗo ronki senndindirde بين الشجاعة والصراحة وبين الوقاحة والإهانة، يتضارب في حياته بلا شك. O piyondiray. نراه على أنه شخص غير واثق بنفسه. O hoolaaki hoore makko. E jogiiɗo aala, jogii dalil, jogii ko timmi, yennataa goɗɗo. Yer dalil no heddii, hoyre heƴataa. Kono non, من قل علمه كثر إنكاره، ومن قل برهانه طال لسانه. Aywa. Si dalil lanni, ko yennugol. Annabi Muusaa, nde ɓiƴi Fir'awna haa dalil lanniri mo ko o jaabotoo lanniri, o innuno, "لأجعلنك من المسجونين." Ko ɗum ɗoo woni قوة الضعيف, woni ko التهديد والسب والشتم. Mo yiɗaa no yenna o, a yii إنسان ضعيف في نفسه وغير واثق بنفسه. Mo lo'i, o hoolaaki hoore makko. وضعيف الشخصية kadi, neɗɗankaagal makko ngal no lo'i في نفس الوقت. الله المستعان. Heɗitoɗen, hiɓe gaynitaade on ɓen. En heɓii qaa'idaaji 25 ɗoo e juuɗe maɓɓe. Gootum fow yonii ko neɗɗo yonnoroo e ɗan ngurndan, yottina ka diina no ka jaɓiree. Si gooto anndaa gootum e ɗii ɗoo, o ɗettii kadi oo diina, o yaltii yottingol, ko honno ɗum faamirtee? Honno? Haray alaa, heɗitoɗen ɓe, ɓe ombana en. فن الكلام من الأمور الضرورية التي يجب أن نتعلمها في حياتنا، لأنها تساعدنا على التقرب من الآخرين والتودد لهم، وتساعدنا في بناء شخصية متوازنة وقوية. إي والله. Gasi. Ɓe maaki فن الكلام, oo fannu mo wonɗen wowlude ɗoo, من الأمور الضرورية. لا أمور المستحسنة، بل الضرورية. فوق الواجبات، فوق الحاجيات، بل من الأمور الضرورية، لا بد منها، التي يجب أن نتعلمها. Oo ɗoo fannu no waɗɗii ka janngen o في حياتنا, ka ngurndan meɗen. Fii honɗun? ما العلة؟ لأنها, ko waɗi oo fannu ɗoo, تساعدنا, wallitoto en moƴƴa, على التقرب من الآخرين, haa waawen ɓattaade yimɓe ɓen, ɓe suusa en, ɓe yiɗa en, ɓe teddina en, ɓe jaɓana en ko yottinten e maɓɓe kon. En maraa haaju e ɗun? Si en alaa haaju e ɗun, lanndaaki en tawoy ɓe. Ɓayri si neɗɗo añiima, o wernataama. Ɓe wi'i hiiru, a weeru. Miɗo faalaa hiirude, ndaaron, miɗo faalaa en hiirande, a weeru tan. Si a hiiraali, honto weerata? Si tawii hiɗa raɗaa ka ɓerɗe, ko honno wernirteɗaa? Si a wernaaka, ko honno yottinirtaa? Waawataa wonde. إذن يساعدنا على التقرب من الآخرين. Ɓannay en e ɓerɗe yimɓe ɓe. والتودد لهم, wonay kadi sabu haa yiɗen ɓe, ɓe yiɗa en. Yiɗindiren. Si en yiɗindirii, laaɓa reedu heƴay. Si en yiɗindiraa, laaɓa reedu heƴataa. وتساعدنا kadi كذلك في بناء شخصية متوازنة وقوية. فن الكلام wallitoto en haa mahen yimɓe ɓe tawata ko ɓe شخصية متوازنة, ko yimɓe ɓe tawata a taway ɓe balance tun, ɓe peesa ko yoni. Taw ko إنسان متوازن, taw o ko ذو قيمة, ko gorko ni, وقوية, wona kadi شخصية قوية في نفسها. En alaa haaju e ɗun. Ɗen mari haaju e ɗun. Jooni non ɗen waawi tun cikkude hoyɗude ɗun, hara en janngaali ɗun. Ɗen waawi kadi waawude ɗun, hara en jannaaka ɗun. Waawataa wonde. علم النفس ka da'wa, ko maa wona ton. فن الكلام kan ka da'wa ko binndere. Binndere ko أصل من أصوله. Siɗa waawi wowlude, kono a waawataa wowlirde no jaɓortoo, haray ko ɗun nafoore a woni. إذن فن الكلام ko honno jaɓortoo ko wowlataa kon woni فن الكلام. Ɓay a alaa haaju yo a wowlu tun, hawkee. Ko lanndii, si a wowlii ko yo jaɓe, ko honno jaɓirtee? Ɗun woni fannul. En yi'ii ɓe wi'i, "Darbatul kalima aqwa min darbati sayf." La ilaha illallah. Tappande konngol hino tiiɗi ɓuri tappande kaafa. Kono no lanndii, anndaa no tappirtaa non. Battinay bi awnil baari jalla wa ala. En yi'i fannul kalaami min asalibi da'wati ila Allahi azza wa jalla. Alayna bi hadha al fann. Faamike? Hada wallahu ta'ala a'la wa a'lam. Wa nisbatul ilmi ilayhi aslamu. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.